Behsa telaqê ye. Belê, di vir de ku mêr. Behsa tefwîda telaqê. Belê, belê, ku em yanî kîtab behsa telaqa ye û fesla me jî fesla ku mêr rabe telaqê jina xwe teslîmî wê bike. Bibêje tu karî xwe berdî. Ah! Telaqê te di destê te de tu karî xwe berdî. Wekî Qadî Huseyîn ku jina xwe re got, Wela 40 sal e tu yeka min e rojekî ji te re hezsiz nebûme. Ku belkî tu ji min re hezsiz bî, telaqê te ji te re dikarî xwe berdî ser vir. Kî bû? Mêrikê, he? Kî bû? Mêrikekî qadîk. Ha, ha, Mêrikê tamam. jî got ev 40 sal e ku wele te wî emanetî mihafeze kiriye, wî emanetî tekrar min ji te re îade kir. Belê. Belê, kir. Feslun, Lew tefwîdu tefwîdu telaqîha îleyha. Ji mêrik re heye kare bispêre Telaqê jina xwe bal wê da. Çawa ke en yeqûle leha, jê re bêje, Telliqî nefsek, nefseke în şi'te. Nefsekî. Nefsekî, e. Nefsekî, e. Berde nefsa xwe eger ku tu dixwazî. Wel eslu fî ennehu, esle te de ev e, sallallahu aleyhi ve sellem xeyyere nîsaehu beynel meqamî me'ehu we beyne mufareqetihi Lemma nezele qewluhu teala ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike în kuntunne turidnel heyate dunya ila axirî. Ev ji vê qaynaxa wî dînî ji viya tê, wextê Pêxember selam pîrekê xwe muxeyyer kir, got hûn dikarin bi min re mînin. Wel eslu fîhî esl di tefwîlê de ev e. Yanî ku Pêxember selam. Sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala Quran jê re nazil kir. Jê re got kî, Ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike in kunte turidnel hayate dunya ve zîneteha fetealeyn umetti'kunne ve userrihkunne serahen cemîla. Ve in kuntunne turidnellaha ve rasûlehu fe innellaha. Ve darel axîrete jê ye wallahu alem. Ve darel axîrete. Fe innellaha e'edde. Lilmuhsenati minkunne ecren azîma. Ecren. Tamam. A got, yanî hûn karin bi min re mînin û hûn karin biqetin herin ji xwe re, serbest in. Çawa ku Xwedayê Teala gotibû, Ey pêxember, bibêj pîrekê xwe re, eger ku hûn dixwazin heyata dinyayê, hûn serbest in û hûn dixwazin bi min re jî bînin darê axretê, ji Xwedayê Teala ji we re mikafatekî mezin hazir kirî. Belê. Evet. Ve huve temlîkun. Ji vê ayetê tê famkirinê kî ku Pêxember aleyhî selatû ve selam bîzzatî ji gazî pîrekê xwe re kiriye, vê gotinê ji wan re gotiye, ewil dest bi Hezretî Ayîşe kiriye, tê famkirinê ku însan zilam kare ji pîreka xwe re bije, ez telaqê te teslîmî te dikim, tu xwe berdidî, bi min re dimînî, tu serbest î. Belê. Ve wehuwe ev tefwîda hanê temlîkun littelaqî yanî ew telaqê dimulkîne yanî dikeve binê mulkiyeta wê ne wekalet e. A temlîkun littelaqî yanî temlîka pîrekê ji telaqê re. Belê. Fil cedîd qewlê cedîd. Yanî telaq atx dibe milkê jinikê ku milkê el malîku yeteserrefu fi milkî keyfe şa. Tamam. Fil fil cedîd qewlê cedîd. Feyeşteritu liwuqu'ihi a şerta ji bûna waqi'bûna telaq ra tatlîquha alel fewrî gere jinik jî hemen xwe berde. Ku hemen xwe berde yanî hê telaq waqi' dibe. Ku bêle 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 ew temlîk hanê diçe. Lienne tatlîqaha nefseha mutedamminun lilqebûlî. Ew berdana wê ku nefsa xwe berde, ev ya qebûlê di xwe digire, yanî gerek qebûl bike. Yanî wexta ku mêrik got, Min telaqê te teslîmî te kirin, tu karî xwe berdî? Jinikê jî got, Min xwe berda, ademekî cewaba tu karî xwe berdî, cewaba wî min xwe berda, eva cewaba wî da. Qebûl e, e. Ê Yanî felew bû ex. îcab û qebûl. Yanî mêrik got ez didime te, jinikê jî got min xwe berda, yanî min qebûl kir. Ê yanî weka bazarê ya te dî mesela îcab û qebûl çawa tê de qebûl gere li ser fewrê be ku em bêjin ev tev ev tefwîd jî temlîke gere hemen tê de li ser fewrê anîden gere qebûl bike. Belê. Ew jî qebûl bike ji bo ku cewaba îcabê çêbibe. Belê. Felew exerethu bi qederî ma yenqeti'u bihil qebûlu anil îcabî lem yeqi'it telaq. Belê. Eger pîrek teexîr bike bi qederekî ku em bêjin. Qebûl ji îcabê qet'e dibe, yanî wî zemankî gotiye ew ji rokî du ro bi şû de hê qebûl dike a û di pey de rabe telaqê berde lem lem yeqe telaq û telaq waqe nabe. Çunkî Çima waqe nabe? Çimkî îcab Ne li ser fewrê ye. Bi îcab bi denga qebûl bi denga îcabê re çênebûye. Nebû. Belê. Em derbas dibin. Ve în qale talliqî nefsekî bi elfîn fetellaqet banet ve luzûmuha ve lezîmeha elfin. Eger mêrik jê re got nefsa xwe berde bi hezarî. Wê jî nefsa xwe berda tê berdan bi berdanekî bayîne û 1000 ew jî dikeve sî. Ewe Ve în qale mêrik got talliqî nefsekî bi elfîn. Ê tamam. Fetellaqet wê jî berda, jinikê xwe berda. Tamam. A în qale talliqî fetellaqet bane. Tamam. Jinik çimkî qede qarşilixiyê de bayîne. Tamam. Ve lezîma elfin û lazimê wê dibe 1000. Yanî 1000 dikeve sî wê. Çimkî bi hezarî mêrik şert kiriye û ku were berdanê 1000 dikeve sî jinikê. Ve we. Qebûl kiriye bi hezarî berdanê xwe berdaye dime 1000 ket sî û telaq bû bayîne. Ve huwe temlîkun bil îwedî kel bey'î. A ev telaq ku dibe milkê jinikê ew temlîk e bi îwed. Temlîkeka wisa belaş nîn a. Temlîka mêrik ji jinikê re telaq bi qarşilixî 1000 kat. A belê kel bey'î weka bazarê. Çawa bazarê tu tiştekî didî di qarşilixa perekî da ev ya jî eynî wisa ye. Tu malkî digirî pere digirî edî. Ve îza lem yezkur ve îza lem yezkur îweda ve îza lem yuzker yuzker îwedun. Ha rast e bina meçhûl e. Ve îza lem yuzker îwedun. Eger hezar û veya herankî bî qarşilixa wî neyê zikir kirin fewe kel hîbbetî ew çax dêmek mêrik rast be telaqê xwe hîbbet kir jina xwe. Ve fî qewlîn nusibe îlel qedîmî. Tabî ew qewl jî ku qewlê qedîm tê nisbet kirin. Got Ne ku vê qewlê qedîm nusibe kê nisbet daye ji me re eleqedar nake. Erê yanî tê gotin ku ev qewlê qedîme ê Îmam Şafî ne temlîk e ev tefwîda hanê ne temlîk e gotiye tewkîlun bi telaqî gotiye tewkîl e. Yanî sankî mêrik jina xwe dike wekîlê xwe di berdana nefsa xwe da. Fela yuşteratu ew çax fî tatlîqîha fewrun fil esl. Mesela û vêka tu bixê wekîlê xwe karî wî malî bifiroşe xwe vê eybe. Tabî. Na. Çawa dikare bifiroşe? Tu de însanek te xiste wekîlê xwe te got here vî malê min bifiroşe. Karê bifiroşe xwe. Yani talaq. Na na ticaret e. Ticaret e ji kare çima dikare? Seyda nikare ana tu însanekî dikî wekîlê xwe divê hara erdê me bifiroşe. Nikarê bifiroşe xwe. Ha nika ew ana were rast e. Na ew ana were. Yani ku jinik jî eynî hem wî malî difiroşe xwe hem wekîl be hem wekîl be ew me behsa bey'ê de derbas kiribû. Dî ev talaq milkê mêrikê. Dengê min tê te. Wexta ku tefwîd bike ji jinikê re bêje tu ez telaqê te didime te tu ji xwe re serbest î. Ev ya malê mêrike dide jinikê dike binê milkiyeta jinikî yoxse malê mêrike jinikê dike wekîlê xwe dide didî malê min de karî teserruf. Tamam. Tamam. Eger ku qewlê ewil be ev ya malê mêrike dike binê milkiyeta jinikî jinikî yê wexta xwe berde xwe berde tamam. Tamam. Feqet wekalet be. Bêje tu wekîlê min malê min bifiroşe tamam wekîlê te malê te. Pirê me jî ana em diçine bazarê. Me erebeka xwe difiroşe ma qalançî em xaniyê bifiroşin em didine nizam çîkik em çi difiroşin em didine çîkik evana ew kin yani esnafê firotanê ne. Belê. Evana nika difiroşin malê me nafiroşin. Malê me difiroşin. Wekîlê me ne difiroşin. Bi wekaletî difiroşin. Bi temlîkî nîne ye. Belê. Belê. Ez ulan. Di tewkîlê de fewriyet ne şert e. Tabii. Ancak ne şert e çawa ku di temlîkê de şert e û di tewkîlê de nabe ku jinik bifiroşe xwe. Yani hem bayî be hem müşterî be. Nabe me behsa bey'ê de ji derbas kir ana ew ê li ser wî were a. A î'tirad ser wî ye. Belê. Ve fî qewlî nusibe ilel qedîmî tewkîlun bittelaqî fela yuşteratu fî tetlîqîha fewrun fil eseh, fewriyet ne şert e di wekaletê de. Kema fî tewkîlil ecnebîyî, çawa ku yekî ecnebî dikê wekîlê xwe divê kare here jina min berde, wekîlê min vî kare here jina min berde. Ya tu di malekî din de wî dikî wekîlê xwe, fewriyet tê de ne şert e. Yani mêrik hemen pê re berde, hemen rabe pê re here malî bifiroşe demek nîne. Ev ya li ser qewlê es-sehe we sanî qarşî es-sehî yuşteretu gotiye fewriyet di viya de şert e. Çima? Lienne tefwîde yetdammenu temlîkuha nefseha bi lefzin te'tî bîhî we zalike yeqtedî cewaben acilen. Ne wisa? Belê. Gotiye çi şert e? Çima? Lienne tefwîde ev tefwîd yetdammenu temlîkuha nefseha eynî zeman di xwe de digire ku pîrek mulkiyeta nefsa xwe dike destê xwe. Bi lefzîn, bi lefzekî ku te'tî bîhî ku ew ê wî kelîmê bibêje, bêje min xwe berda mesela. We zalike ew jî yeqtedî cewaben acîle, cewabeka acîliye dixwaze, yanê di wekaletê de jî gotiye eynî weka tefwîdê, weka tefwîdê acîliye tê de lazim e hemen gere xwe berde. Qewlê di diye wisa gotiye. Belê. We fî îştîra. Partiya sahê. E. We fî îştîratiya. Tabii evana her du jî, ev her du jî qedîm in. Belê belê. We fî îştîrat. Yani tewkîl be. Ev tefwîd tewkîl be. Divê tewkîliyeta tefwîda ku tewkîl e jî du qewl hene. Ew jî ku tê nisbet dan. Yek jê qebûl şert e fewrî, ê di diya qebûl şert nîne fewrî. Esah ne şert e fewrî. Belê. Em derbas dibin. We fî îştîratîha qebûleha lefzen. We fî îştîratî qebûlîha lefzen. Pardon, we fî îştîratî qebûlîha lefzen xîlafil wekîlî a. Îja ku gere em şert dikin divên jinik gere qebûl bike lefzen. Wextê ku viya didêkê di wekaletê de di wekaletê de şerta lefzen xîlafil wekîlil muteqeddim fî babil wekaletî. A di yanî di babê wekaletê de me digot hema ku bidêkê ne şert e ku viya qebûl bike. Îca di vir de şert e sankî gere jinik qebûl bike ne wisa? Sida di babê wekaletê de demek we fî îştîratî qebûlê a lazim. Tamam mêrik tefwîd kir. Yanî got tamam qat telaqê xwe ra di hakimî dikarî xwe berdî serbest. Na na wekaletê wekalet di wekîlê min. Şimdî we fî îştîratî qebûlîha Qebûla. Qebûla wekaletê ku jinik wekîltiyê qebûl bike bi lafze. Tamam. Yanî bêje tamam mêrik bije min telaqê te sparte te dikarî xwe berdî mê jinikî bije min qebûl kir. Tamam. Avê qebûlkirina lafzen ev ya divî de xîlaf. Xîlafil wekîlî. Xîlafil wekîlil muteqeddemî fî babil wekaletî. Îxtîlafa ku wekîlê ku derbas bû di bavê wekaletê de, yanî tu ji yekî re bêjî min te kir wekîlê xwe filan îşê min bike, yanî ew meriv jî bi devê xwe bêje em wekîltiya te qebûl kir diviya lazim e ne lazim e Şert e ne şert e a ew di wê wê xîlafê di vir de jî geçerlî ye. Ew xîlafa wê derê di vir de jî geçerlî ye. Belê wewe selasu ewcûn li wê de jî sê wecih bû. Es-sehhuha la yeşterit. Hema te dayikê. Yanî tu, tu ji yekî re dibêjî min te kir wekîlê xwe qîza filan kesê ji min re nîkaha wê qebûl bike. Tamam. Şert nine ku ew meriv ji te re bêje min wekaletiya te qebûl. E, yanî nebêje jî ema sessiz jî bimîne ew elametê qebûlê ye. Yanî bi devê xwe qebûlkirina lafzan ne şert e a. A, esehê wan wecha ev e. We salîsuha yeşteritu şert e fil îtyanî bî sîxetil eqdî. Bi sîxa eqdê bi xwe şert e bibêje. Nehu Yanî şert e telafuzkirina bi wekaletê bi sîxa eqdê. Mesela ewe dibêje, Nehu wekeltuke bi telaqî nefsike. Wekeltuke bi telaqî nefsike. Min te kir wekîl bi telaqê nefsa te. A dûne sîxetil emrî ne ku bêje bi sîxa emrê tellîqî nefsekî. Mesela berde nefsa xwe ne ku bi emrê bêje a. Bi sîxa eqdê bêje şert e bi sîxa eqdê bêje bi sîxa emrê nabe. Sîga emrê çimkî binê. Mesela ev ya bifiroşe. Ev ya bifiroşe. Tu bêje ev ya bifiroşe mêrik jî bê bifiroşe ez bikirim. Ê ev ya nabe heqid. Ev ya dibe heqid. Ku bêje xwe berde bak xwe berde ew jî bêje temam ez xwe berdim. Ev ya nabe heqid. Erê. Eger bêje min te kir wekîlê xwe tu karî xwe berdî a bi sîga eqdê bibêje tam e lafz e. Lafz e belê. Ve alel qewleynî li ser van her du qewla jî lehu er-rucû'u ani't-tefwîdî qeble tetlîqîha ji jinekê re gotiye. Yanî ev telaffuza eqdê qebûla eqdê ne şert e û ya şert e. Sîga eqdê ku ew jî ne bi lefzê emrê be, ser her du van her du qewla jî, lehu er-rucû anit-tefwîdî qeble tetlîqîha. Belê. Berî ku berde hê bi xwe bernedaye jinikê, ev yek kare ji gotina xwe vazgeç be. Herê min ji te re gotibû xwe berde, lê dev jê berde bira ana mîne, telaqê te bira ana mîne. Dima ez poşman bûme yanî çima zê te berdim bo. Çima? Lienne temlîke we tewkîle yecûzu errucû'u fîhîma qeblel qebûlî we teserruf fîha. Çi temlîk be wek tefwîdê û çi tewkîl be weke wekîlê xwe durist e mev tê de bifetile. Tefwîd bak deqekî. Tefwîd ya temlîk e we yaxud jî tewkîl e. Tamam. Yanî çi ew çi ew be. Tamam. Çi tewkî çi temlîk yecûzu rucû'u fîma qeblel qebûlî we teserruf. Tamam. Belê ku jinkê hê ranebûye xwe bernedaye û ne çi yekî dinê mêr nekiriye. Belê ku wekîlê di wê tiştê ku bûye wekîl tê de teserrufatî nekiriye, mêrg vegere kare. De belê. Welew qale îza cae remedane Fetelliqî nefsek. Wextê ku Remezan hat. Îza caa Remedanu. Îza caa Remedanu fetelliqî nefsek. Eger Remezan hat tu nefsa xwe berde. Ev ya lexa ele temlîkî li ser milkiyetê lexw e. Çima çimkî fewriyet tê de lazim bû. Kema lew qale melektuke melektuki hazel ebde îza caa Remedan. A min vî ebd vî ebdî kir binê milkiyete de wextê ku Remezan were. Çima li'enne temlîke la yeqbelu te'lîqe milkiyet te'lîqê naxwaze. Şert e tê de gere fewriyet hebe. Yanî tu şert bikî tu bi tiştekî ve muelleq bikî nabe. Wecaze ala qewlê tewkîlî ku em bibin tefwîd tewkîle tê de fewriyet ne lazim e, te'lîq jî dibe, ew çaxê wextê Remezan were ev jinik xwe berde. Kema lew wekele ecnebiyen bi tetlîqî zewcetihî ba'de şehrî. Yekî dike wekîlê xwe dibe pîreka min piştî mehekî berde. A tê de fewriyet ne lazim e, wekaletê de fewriyet ne lazim e. Yanî di vir de çi dibe? Mene. Wekalet e we yaxud temlîk e. Eyn wisa. Ku wekalet be Tamam. tê de Fewriyet ne lazim e. Telîqa bi zemanekî dibe. Erê. Ama temlîk be qebûla telîqê nake. Erê rast. Tamam. Fewriyet. Em derbas dibin. Belê zilam. وتقدم في الوكالة أنه لا يصح تعليقها بشهر في الأصح. Me di wekaleta belê derbas kir, me got te'lîqa wî jî di qewlê esah de eva wekaletê jî nabe. وأنه إذا نجزها وشرط للتصرف شرطا. إذا نجزها وشرط للتصرف شرطا جاز. Em derbas kir me got ku yanî necezaha wextê mêr qet'î kir û weşerete li teserruf. Yanî bağlamişê bi zemanê nekir. Kir kir we divê yanî. İza neceza naciz qet'î kir. Qet'î kir ê temam ama weşerete li teserrufî şerten. A got temam tu wekîlê min vî malê min bifiroş ema bifiroş tu wekîlê min î qet'î olarak ne ana tu wekîlê min î. Ema tu Türk peresî nefiroşî, bi Emerîka peresî bifiroşe. Ah, tiştî wisa şert kir, em ya caz e, me gotibû durist e. Di wekalet de durist e. Yanî di wekalet de te'lîq durist e a. Fel. Eger ku eger ev wekaletiya ku vî hewayî be durist e. Wekaletiya bi zemanê na. Yani go zaman bixê de çê nabe. Go zaman nexê. Be caze, go caze. Ama وقول بركو انه لا يصح تعليقها بشرط في الاصح. Gokî ev ya hinkî xariş kevine و ibare binere, ibare parî ya ser de here bu ku çê bibe ev ya hinkî gendeşe ya. Tamam. Çi dibêje ji te re? Erê. ولو قال إذا جاء رمضان فطلقي نفسك لغى على التمليك. يعني؟ تمليك باللغوة. شوف التعليق تمليك كما لو قال ملكتك هذا العبد إذا جاء رمضان. مثلا لأن التمليك لا يقبل التعليق. Tamam. تفويض تمليك به تعليق بالزمان كشبارة ولا تعليق تمليكية به تعليقنا بزمان پیش و ندوسته يعني كل بيجه ما كي بشودا جنا من بردت وكيل منا يعني تو جنا اخرى بيجه من اختلاق تسبارت تا ما كي شودا خو برده ابيانا. Tamam. Tafvid eden abi. Ama bu وجاز على قول التوكيل توكيل بد değil mi? Örnek توكيل به به كما لو وكل اجنبيا بتطليق زوجتي بعد الشهر. یکی تیکه وکیل خود بجه پشتی ماکی پیرکان مبرده. Tamam. أبيات سر قول التوكيل. Tamam. وتقدم في الوكالة تيجي درباس أنه لا يسع التعليق وتعليق وكالته بشرط في الأصل تعليق دودا درباس Tamam. E me gol tafvid eden abi. O da vekalet de jinabe. بود وكالته ده دودا درباس هو الكاوي وی دريجي كمان نابه. Nabe. لما دفتا چه هي دفتا فارقي تناقضنا بين كلامنا ايوي بيجي. شو اجا وانه اذا نجز وشرط للتصرف شرطا جاز. قطعي بالتعليق تيتنا يعني وكالة قطعي اما جد تصرف يرى تمام توكيل من ذي مالي متفرشة اما ام تتكن تصرفاتك كنت ذي مالي مدبكي تبفرشة اما بترك فلسطين افرشة بدولار. ادوي جازه والجونج بانه لا يسر تعليقها بالشرط. جبوب الشرطي تعليق لنا هذه تصرفي ده شكل التصرفي نشان. شكل التصرفي شكل التصرفي نشان ده. تمام. وأنه إذا نجز تمام توكيل من مال مفروشة وشرط للتصرف شرطا بمال مفروشة أما بترك فلسطين مفروشة. إيه جازه. هذه درسته çünkü تعليق تبتنا نابي حتى ما يكشون هاي. زمان نكري. تمام. فليتأمل الجمع بين ما هنا وما هناك. عندي جمع جمع شدوي ده التعليق نابه. ودفتا جواها تعليق وكالة بد به. Tamam. Cem'ana beynavan çekin. İşte cem'ana beynavan ta'liq nabe ama ku nacize be tasarruf eda şartiyeteki hebet. Tamam. ولو قال أبيني نفسك فقال أبنت ونويا دبين نفسك خو باينة ولا لا برده أبي أجيكم من نفسك خو باينة ولا برده وأبيني نفسك. تمام. نفسك خو باينة بك يعني كخو طلاق باينة بك. تمام. فقالت أبنت ونويا من نفسه خو باينة كر هل يجي نية كر عند قولهما الطلاقة ونويا الطلاق نية الطلاق أبيني غاوي طلاقة وقتكم بجنك تبي أبنتو أو طلاقة. تمام. وقع كما يقع بالصريح شواب بالصراحة وبيجا بطلاق باينة برد هما باينة باينة بك طلقي نفسك أو بيجا طلقت نفسي شاب ذي باللفظ طلقت طلقي طلقي طلقتك بيجا بتبردان جنك. تمام. ومرك بيجا أبيني نفسك أبنت نفسك بيجا تبر تبرداني وإلا أي وإن لم ينويا. أما چمكي أبيني كناية طلاقة. تمام. راسته. يعني جمع باينة. بله بله كناية طلاقي نية شرطة. بله. وإن لم ينويا أجل هذه النية نكر أو أحدهما يكشو النية نكر فلا يقع الطلاق. الطلاق واقع نابه لأنه إن لم ينوي أجل ميرك نية نكر لم يفوت الطلاق. طلاق نايس بارتن بارجر كيفا. Ve în lem tenwî hiye eger jinikê jî niyet nekiribe ma umtusîlet demekî wî emrî wî bi cî naniye. A telaq waqi nabe. Yanî gere her du jî niyet kiribin. Yek ji wan jî kiribe yek nekiribe telaq waqi nabe. Welew qale talliqî nefsekî nefsa xwe berde feqalet ebentu û we newet. Min xwe bayî nekir û niyeta telaqê kir ew ebînî nefsekî ya mêrik got bayî nebike nefsa xwe we newa û jinikê jî û mêrik jî niyet kir feqalet talaqtu. Mêrik jî niyeta telaqê kir. Tamam jinikê jî got min xwe min telaqê xwe da. Yanî yek bi telaqê dibe yek bi ebentu dibe bayî nebike. Her du neşe yek seraheten dibe yek jî bi kînayetê dibêje. Kelîmê wan ne yek. Tamam. Kelîmeyên mêrik dibê talliqê, jinik dibê ebentu feqet niyeta wê telaq. Tamam yanî wekî. Mêrik dibê ebînê nesekê xwe ji min bayîne bike ema bi vê kelîme niyeta wî telaq e. Îca jinik mêrik ebînê dibêje jinik jî dibê telaq. Tamam. Weqe'a telaqu, telaq waqi' dibe, we la yedurru îxtilafu lafzeyhima, yek lafzê serîh e, yek lafzê kînayet e, zirar nake. Welew qale talliqî nefsekî we newa selasen, got ji nefsa xwe berde û niyeta sê telaqiyê kir mêrik. Got xwe berde, ema mêrik qesda wî ku bi sê telaqa xwe berde. Feqale tellaqtu, min jî got min bi xwe berda, we newet We newet hunne, wê jî wê niyetê jî niyeta sê telaqiyê kir. We newet niyet kir jinik hunne siya. Bi en elimet niyetehu, jinikê niyeta mêrik zanibû, loma wê jî bi sisiya. Niyeta mêrik bi sisê ye, yanî tefrîda siya balêva zanibû. Feselasun, ew çax sisiya tê berdan. Çima li enne lefze yehtemîlu l-edede we qed neweyahu. Lefz îhtîmala sayiyê dixwaze û her diye jî niyet kiriye ê bi kînayet e. Ev ya bi kînayet e û niyet heye tamam tê berdanê. We îlla ey we în lem tenwî hiye ededen. Jinikê niyeta vê sê telaqiyê nekiriye fewahîdetun fil eseh ew çaxê yek tê berdanê. We qîle selasun gotiye sê tê berdanê hemlen ela menwiyihî tê hemilkirin Li ser wî menwiyê ku niyeta yekî kiriye ev ê tiştê heml kir ser wan ew tiştê berdan. Niyeta mêrik. Mêrik gotibû, Telîqê nefsekê niyeta wî sisê bû. Ê jinik jî got niyeta min yek e. Na ez em heml nakim li ser niyeta jinikê, min heml kir li ser niyeta mêrikê çimkî eslê telaqa yê mêrik e. Tamam. Welew qale eger mêrik got telîqî nefseke nefsekî nefsa xwe berde. Selasen bi sê telaqa berde. Min got, tu ne elmî, devê te ne elmîya demîra me ne. Ê wela xebera te. Devê xwe bi elmîya demîra me ne. Sebe ev ya nîkah û telaq in. Heta dawiyê gere devê te bi elme ew kîn, demîra me ne. E belê belê hindi hindik maye bira bi qede zonan. Welew qale talliqî nefsekî nefsa xwe berde selasen bi sê telaqa berde û Fewehhedet, Jinik bi yekî berda. Jinikê jî bi yekî berda. Ew eksehu, ya mêrik got bi yekî berde veya ku min bi sisiya berda. Ey qale telliqî nefsekî bi wahîdeten û fetelleqet selasen. Veya jî bi sisiya berda, fewahîdetun yek tê hesab. Çima? Li'ennel mûqi'e fil ûlâ. Ev tiştê ku di eva ewil de tê waqi'ê kirin, li'ennehel mûqi'u fil ûlâ. Wahîdet di eva ewil de wahîde tê waqi'ê kirin. Jinikê bi yekî berdabû. Wel mezûnu fî fis saniyetî. Çimkî li'ennehul mûqi'u fil ûlâ. Tamam. Mûqi'u di ûlâ de lew qale, mêrê gotibû telîqê selasen. Tamam. Ewê jî got yek. Min yekî berda. Ê wa. Çi waqi'e bû? Yek waqi'e bû. Tamam. Û wel mezûnu fî fisaniyetî, evê ku hatibû îzindan tê de, mêrê gotibû bi yekî berde, ev ya got min bi sisiya berda, ê îzina sisiya neda bi yekê, îzina yekî da bi yekê. Yek îzin dabî yek tê berdanê. Yek tê berdanê. Belê esabekumullahu xeyren kesîra. Weyana. Ez ona.